Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi masyaallah. La yasuqul khaira illallah. Bismillahi masyaallah. Ma kana min ni'matin fa min Allah. Bismillahi masyaallah. La yasrifus su'a illallah. Wa bismillahi masyaallah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Wassalatu wassalamu ala asyrafil makhluqat, Sayyidina wa Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi sadiqina ilal khairat. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa atba'ihi ulil kiram, amma ba'd. Hadirin hadirat, kaum muslimin dan muslimat, jamaah subuh yang insyaallah kesemuanya dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusukkuru tenrigangka ri sisi arajangenna Puang Allah Ta'ala, kita subuh ini dibebaskan oleh pengaruh setan. Karena makanja ladde cuaca ko subuh, apalagi bosi-bosi. Okkoni he senjatana bellisi e pengaruhiki supaya de tolo mabbere jama sempajang subuh. Dan alhamdulillah kita diberikan kekuatan lahir batin oleh Allah bisa melaksanakan sholat subuh kita secara berjamaah. Alhamdulillah. Inappani secara tidak sadar, Bapak Ibu sekalian, iyaro mabiasa idi, iyapa nayasengngi pappinyameng pole ko Puang Allah Ta'ala narekko irita waramparangnge. Iyapa nayasengngi pappinyameng pole ko Puang Allah Ta'ala narekko engka pa bolata, engka pa otota, lengkap pa ise'na bolata, nainappaki sukkuru ri sesena Puang Allah Ta'ala. Padahal sitongeng-tongenna pappinyameng kaminang mariawa ri sesena Puang Allah Ta'ala iyanaritu waramparangnge, jabatangnge. Semua kenikmatan dunia itu sesungguhnya nikmat yang paling rendah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu menurut Imam Asy'arawi. Kegena bangsa pappinyameng kaminang battoa ri sesena Puang Allah Ta'ala, iyanaritu iman Islam kita. Teppe mattugengkengnge ilalenna atitta, anrengnge syariatna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Itulah nikmat yang paling besar, hadirin sekalian. Yaseng itu pappinyameng ri seseta narekko masagena pakkalinoatta. Memang itu nikmat, tapi itu nikmat yang paling rendah di sisi Allah. Apalagi makkukue rita massakingi tauwe. Mega asi naduppang kamato cedde. Imaddareki siro. De napada tau riolo. Dega sukkuru. Mega de nasukkuru. Cedde labi-labi pa. Maka di gurutta, aja na mega dareketa, pamegai parellau doatta. Pakkolingi. Yako meloki lolongeng pappinyameng pole ri Puang Allah Ta'ala, cedde togiha, mega togiha, kurangi dareketa, pamegaiwi parellau doatta. Itu prinsip untuk bagaimana kita menikmati apa yang Allah berikan, anugerahkan kepada kita sekalian. Apa itu sitongenna pappinyamenna Puang Allah Ta'ala, esso ri munri matu dalam Al-Quran, "Tsumma latus'alunna yauma idzin 'anin na'im." Sininna pappinyameng iya engkae pineddingi, musti nakkutana maneng Puang Allah Ta'ala matu esso ri munrinna. Apapun yang kita miliki. Biasa engka panrita makkeda, maupakki tu sitongenna idi to perrie. Karena pada saat itu ada yang bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, arapa dui, arapa bulu. Makkeda, "Ya Rasulullah, ahsinuni, iro naseng ya messing nyawaku. Apa wite to sogi ko meloi massumbang engka dina, meloi mabbangung engka dina, melo mattulung engka dina. Iyaro kasiya bangsaku he melo tokka pada alena. Makkedawi Nabitta, "Maupakki idi, nasaba iyaro matu esso ri munri makura-kura matu papparessata. Dihisab kita di hari kemudian nanti itu ringan. Dena matana tatetteng. Agagatta matu mangolo ri esso ri munrina Puang Allah Ta'ala." Nah, bukan berarti kita mengkucilkan saudara kita yang, ya, kaya, ya, tetapi bersyukurlah makanja narekko engka tau sogi na malabo. Dan itu sahabat-sahabat Nabi rata-rata tau sogi. Utsman bin Affan, Abu Bakar As-Siddiq, itu orang kaya semua. To masagena naikia iwerengi ri Puang Allah Ta'ala alaboangeng. Makanya inilah ketika kita meminta nikmat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mesti yang paling utama berikan saya rasa syukur atas segala nikmat yang telah Engkau anugerahkan kepada saya. Terutama, alhamdulillah, iyaro iya ko bunga moto ka, syukur ka tapamella mataku. Wih, ko muka bolaku moto. Maga sanena ko ka rumah sakit moto. Atau duka suster e. Syukur ka, alhamdulillah, ko muka rumah sakit moto. Ya, dottoro e mo tedduka, maga sandena malaikat Mungkar Nakir tedduka laleng kuburu. Engka nape de ko laleng kuburu e. Alhamdulillah. Iro situngenna, iro rasa syukur kita itu perlu diukur setiap hari. Terutama ko bunga moto ki, ampe tu napagguru ki Nabitta tungka-tungka bunga moto ki pole tinrota, ibacai, "Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur." Sima-sima tu itu pole Nabitta tu. Parellu ita baca ya. Aja to moto bawang, to kollengeng, mamali-mali sappa kopi. Sappa pelo. Ya. Kalalo na mappelo, ma, de na juru mata. Itu aku hekko miro. Ya, putu bangsa te die, tapi wejinne yala, pamiki massempajang jolo. Ya, engka massempajang tahajud, engka mawitri dan sebagainya, alhamdulillah. Masya Allah. Sima itu. Maka di sisana panditata, nigi-nigi tau nalasingkangi na tuli nabaca iyaro paddoangengnge narekko bunga moto, "Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur," fahuwa fi zimmatillah. Dia dalam keadaan dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sampai dia tidur lagi. Jadi parellunna ki he mabbaca-baca. Sampai tu laleng agamata make ke baca-baca. Ya ko de tulle mapala maneng ero, cukup ni mabbismillah. Cukup bismillah saja. Cukup bismillah saja. Karena kalau kita sudah menyebutkan kata basmalah, bismillah, ri laleng asenna Puang Allah Ta'ala, atau dengan menyebut nama Allah, bettuanna, "Eh Puang," perlu doa tu ya bismillah. "Eh Puang, talindungi ka, he tamasei ka Puang, tatulung ka Puang." Biasa engka tau irita tomatoatta riolo kajejje. Apakah misalnya kebakaran atau misalnya banjir bandang tappa nakka limana, "Bismillah, Allahu Akbar, Bismillah, Allahu Akbar." Maponco mi bettuanna, tapi maknanya itu luar biasa. Minta pertolongan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ri laleng asenna Puang Allah Ta'ala, Puang Allah Ta'ala maraja. Kalau melalui keyakinan, ketika mengangkat tangan kanan kita, ya ko yakka limatta sebelah kanan, nainappa tebaca Bismillah, Allahu Akbar, itu ada energi tersendiri, energi positif. Biasa engka waktu mappangewangi tauwe, mallaga tauwe. Yakka limae, "Bismillahi, Allahu Akbar." Makkalari maneng anak muda. Nappa cica wakka limakku, makkalari maneng. Ternyata engka polisi pole monrikku. Itu ada energi positif sendiri. Begitu juga ketika kita melempar jumrah. Kita malah haji. Masya Allah. Hadirin sekalian, itu sitongenna idi parelluki maraja sukkuru lao ri Puang Allah Ta'ala. Terutama alhamdulillahirabbil alamin. We, magalaki jokka. Detto paga pagala-gala ingetta, bettuanna detto pagaga bantuan pernapasan. Makkinyawa malempu manamukki. Manessa mopa pakkitatta, Ibu. Oh, Ibu. Manessa mopa pakkitatta. Tulle mopa silaingeng tega dicella, tega dibiccu. Manessa. Namu ri takkacamata. Alhamdulillah. We, to sukkuru manyameng mopa sa diburasa yanre kuele. Jalangkote ya sebagainya. Alhamdulillah. Namuni ro makkada masemme-semme boloki, termasuk to mabbicarai masemme-semme bolo. Alhamdulillah. Yulle mopa patokkong aleta mangolo ko Puang Allah Ta'ala. Maka seandainya ro lengeng-lengeng yakku kasoro'ta de nulle marigagae. Cinna mani, we macinna ka seddi moto massempajang, de na gaga wettu. Labani jatata, alhamdulillah. To sukkuru, napassukkurengngi Puang Allah Ta'ala, totongetta magalaki, madisiki. Pergunakanlah nikmat itu untuk taat beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pamakkedai Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala, beliau mengatakan bahwa manusia baru merasakan sebuah pentingnya nikmat apabila nikmat tersebut hilang daripadanya. Iya patuni sappa pappinyamenna Puangnge, isukkuruki pappinyamenna Puang Allah Ta'ala, narekko lennye niro agagaero. Wettunna mancaji pajaba, taniana patu. Sebelum mancaji pajaba, mancaji bupati, jancinna, asseppega. Iya matu ko ya menre, senna utehele mana ilalangi. Aja mo mutehele ini. Parata bawani jolo. Iya matu ko ya mega ladda program, sisana menre takkalupa. Siladani waja inrenna. Nah, itulah manusia, hadirin sekalian. Jadi, agi-agi nawarekki Puang Allah Ta'ala, kita pergunakan dengan sebaik-baik. Terutama kesehatatta. Syukuruki, alhamdulillah, dalam satu hari ini sampai nanti ketika kita tidur, nawareng mopi Puang Allah Ta'ala sunge malampe, anreng umuru malampe. Alhamdulillah. Ampe tu ko meloki matinro, tuda-tudaki yolo. Nappaki maringerrang ri Puang Allah Ta'ala, we tu syukur maraja, nawaring Puang Allah Ta'ala ya essewe. Irekeng-rekeng iyaro sininna atassalata ri Puang Allah Ta'ala. Anrengnge, pappideceng to ri Puang Allah Ta'ala. Supaya itambaiwi decengnge, ikura-kurangi dosae. Aja tau matinro bawang. Pa engka tu tau matinro, yolona televisie, yolona HP we, ma-live TikTok. Assekkedaga nita. Matinro niro, manontong mopi HP-na. Jadi, wettunna matinro, taniana baca-baca patinro. Murommo ni tamai ballisi. Hadirin sekalian. Alhamdulillah, alhamdulillah wa syukurillah. Jadi, apalagi kita ini sudah masuk 3 Rabiul Awal, ya. Sudah masuk di bulan Rabiul Awal, di mana umat Islam pada bulan Rabiul Awal ini berlomba-lomba untuk memperingati Maulidur Rasul atas kecintaannya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin hadirat yang kami hormati. Kemudian selanjutnya, pada kesempatan ini, insya Allah, kita sedikit membahas tentang bagaimana supaya kita mendapatkan syafaatnya Nabi di hari kemudian. Magi ubahas iyawe, nasaba parellu ibangkitkan paimeng perasaatta supaya maladdeki mappuji ku Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukan berarti orang yang berbicara ini tinggi cintanya kepada Nabi Muhammad, tidak. Tetapi mengingatkan kepada tomatoakki hadir, kaum muslimin muslimat, siapapun yang melihat video ini, mari kita bersama-sama membangkitkan rasa cinta kita kepada Nabi Muhammad. Apa iyako maladdani pappojitta ku Nabitta, insya Allah itu pappojitta tu nawala Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Cinta kita akan dibalas oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa dasarnya kenapa kita perlu cinta kepada Nabi? Ini tingkatan-tingkatan dalam ilmu tasawuf itu dikatakan bahwa la ma'rifatullah illa ma'rifatur Rasul. De'gaga istilah makkeda isseng Puang Allah Ta'ala sebelum irisseng jolo suro malebbina Puang Allah Ta'ala. Di dalam Al-Quran dijelaskan bahwa, "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah." Pauwangngi mennanro Muhammad ri sesena umma'mu. Narekko maladdeko mappoji lao ri Puang Allah Ta'ala, musti ipoji jolo Nabitta. Bettuangenna yaccinrolaiwi syariatna Nabitta, yaccinrolaiwi salompena Nabitta, yaitu sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pertanyaannya kemudian, Bapak Ibu sekalian, magiro ri lalenna uleng Rabiul Awal naipancaji Nabitta? Ini ada beberapa pendapat-pendapat ulama kita tentang kenapa Nabi Muhammad dilahirkan di bulan Rabiul Awal. Magiro Nabi Muhammad de' naipancaji ri lalenna uleng malebbina Puang Allah Ta'ala. Wakhtaru alaihi, masalah iro ulengnge. Sebagaimana kita ketahui di dalam Al-Quran disebutkan bahwa, "Inna iddata syuhuri indallahi itsna asyara syahra fi kitabillah, yauma khalaqas samawati wal ard minha arba'atun hurum." 12 uleng napangengkangki Puang Allah Ta'ala, engka eppa uleng napitte Puang Allah Ta'ala, termasuk uleng malebbina, yaitu bulan Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram, Rajab. Manessai natappa Kurangnge. Empat bulan ini adalah bulan mulia, bulan suci. Na sininna iyaro engka napangangkangki Puang Allah Ta'ala ilalenna iyappa uleng engka punggawana, yaitu uleng Ramalangnge. Magi na de napatamai Nabitta napancaji yarega dilahirkan pada bulan itu. Kenapa di bulan Rabiul Awal? Pappebalina satu panditata termasuk Abuya Al-Maliki Al-Hasani, mufti Mekah pada zamannya. Beliau mengatakan bahwa bennengngi jaji Nabitta ri wettu uleng-uleng malebbina Puang Allah Ta'ala, makkeda manengngi tauwe, malebbi memeng Muhammad, nasaba uleng malebbina jaji. Malebbi memeng Nabi Muhammad, nasaba uleng malebbina Puang Allah Ta'ala nonroi jaji. Andaikan Nabi Muhammad lahir di bulan Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram, Rajab, maka semua orang akan berargumen, beranggapan bahwa malebbi memeng Muhammad nasaba jaji uleng malebbina Puang Allah Ta'ala. Lahir pada bulan haram. Tetapi Allah memilih bulan Rabiul Awal, bulan ketiga pertanggalan Hijriah. Nasaba ilalenna uleng-uleng Rabiul Awal ini, subhanallah. Maka bulan Rabiul Awal ini mulia tersendiri. Disebutkan bahwa syahrun nurun, bulan yang bercahaya. Pada-pada sana masjid kita, Masjid An-Nur. Semoga nurnya Nabi Muhammad ada di tempat ini, insya Allah. Bulan Rabiul Awal itu disebut dengan bulan bercahaya. Kenapa? Karena kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada bulan Rabiul Awal. Insya Allah, alhamdulillah, atoro'na ro Puang Allah Ta'ala, nanti 12 Rabiul Awal jatuh pada tanggal 16. Itu pada hari Senin, bertepatan kelahirannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin hadirat yang kami hormati. Jadi, iya memang tu Puang Allah Ta'ala maladde napoji Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Disebutkan dalam satu hadis qudsi itu bahwa, "Laulaka ya Muhammad ma khalaqtu aflak." Bennengngi tania iko Muhammad, de upancaji sewa-sewai. Ini kalimat yang singkat tetapi punya makna tersendiri. Andaikan bukan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma khalaqtu aflak. Tidak akan diciptakan segala sesuatunya ini. Engka seddi sahabat berani makkutana, itella Jabir bin Abdullah Al-Ansari. Siapa namanya, Bu? Jabir bin Abdullah Al-Ansari. Pada saat Nabi berada di kota Madinah, de'gaga sahabat materru makkutana langsung ko Nabitta masalah ini, kecuali ini, Jabir bin Abdullah Al-Ansari. Aga naseng sahabat e, "Ya Rasulullah, akhbirni ma awwalu syai'in khalaqahu Allahu qabla al-asya." Dan ini diriwayatkan oleh Abu Hurairah. "Ya Rasulullah, pissengika, podakka, birittayangnga, aga bunga-bunga napancaji Puang Allah Ta'ala qabla al-asya, sebelum sewa-sewai." Pappebalinna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Inna awwalu syai'in khalaqahu Allahu qabla al-asya min nuri." Majeppu sitongeng-tongenna bunga-bunga iya engkae napancaji Puang Allah Ta'ala qabla al-asya, sebelum sewa-sewai. Iyanaritu tajakku, tajallo na lalena Nabitta, yaitu cahayanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dari cahaya Nabi inilah bersumber alam semesta ini beserta isi-isinya. Wa min nuri khalaqa kulla syai', dalam cahaya Nabi itu diciptakanlah segala sesuatunya. Jadi sumber segala sesuatu itu bersumber daripada cahaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dipertegas dalam Al-Quran, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Pura de utusuko Muhammad sangadinna pammasiko mallebbang ri sininna alam. "Wa rafa'na laka dzikrak," upatarakka rampe-rampemu, e Muhammad. Batena ro Puang Allah Ta'ala pakalebbi Nabitta. Pakkutanana paimeng, sukkuruki ga ri sesena Puang Allah Ta'ala kita mengikuti syariat Nabi Muhammad? Sukkuruki kira-kira? Alhamdulillah. Bersyukurlah kita kepada Allah. De'toro wakkada, maja narekko tuoki wettunna Nabi Musa, Nabi Nuh, dan seterusnya. Tetapi perbandingan ibadah kita dengan umat terdahulu itu, umat-umat terdahulu ibadahnya luar biasa, Pak. Yako makkasiwiang mattonga-tongangngi. Idi lagi manessa makkada goncinna nasuro ko yakkatenni. Maderri mopi seddi mappettu-pettu massempajang. Dan dijamin masuk surga. Dan tidak ada nabi yang menjamin umatnya masuk surga kecuali Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Coba bayangkan, hadirin sekalian. Makkomani batena umma'na Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Nuh, ulul azmi itu, mereka beribadah luar biasa. Majjajjang batena makkasilo ri Puang Allah Ta'ala. De' nappettu-pettu, istiqomah. Umur mereka panjang-panjang, ada ribuan tahun. Tetapi nabi-nabinya itu tidak menjamin mereka untuk masuk surga di sisi Allah. Kecuali ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aga naseng Nabitta, "Kullu ummati yadkhulunal jannah." Itu surat cinta Nabi kepada kita. Itu surat cintanya Nabi kepada kita. Sininna tu kasi matu ummakku tama maneng suruga. Degaga matu ummakku esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala terlantar masuk neraka. Nabi menginginkan kita semua masuk surga. Illa man aba, kecuali ya de'e namelo. Engka ga tau de namelo tama suruga? Engka? Degaga. Melo maneng kita tama suruga. Untuk bagaimana mendapatkan syafaat Nabi di hari kemudian, Bapak Ibu sekalian, menurut daripada Abuya Al-Maliki Al-Hasani, beliau mengatakan bahwa arba khisalin, engka eppa passaleng amalang makanja ijama sarekkuammengngi lolongengngi syafaat Nabitta esso ri munri. Al-awwalu, nomoro siddi iyanaritu as-salatu ala waqtiha, yuqimuna shalah wa yu'tuna zakah. Laksanakanlah ibadah salat pada awal waktunya. Dirikan salat, tunaikan zakat. Pa itu sempajangnge sitonra sibawa sekke'e. De nengka nassarangngi, "Wa aqimus shalah wa atuz zakah." Orang yang rajin salat, makanja sempajanna, musti makanja to sekke'na. Tapi orang yang rajin zakat belum tentu bagus salatnya. Tapi orang yang bagus salatnya, insya Allah bagus juga zakatnya. Makanja to batena massekke. Iyena engka tau makanja naseng sempajanna, tapi dena makanja sekke'na, perlu dipertanyakan cara salatnya. Bukan salatnya yang salah, cara salatnya yang perlu dipertanyakan. Kalau memang kita ingin mendapatkan syafaat Nabi di hari kemudian, pakanjaki lalo yahe nomoro siddi. Karena ini rukun Islam. Rukun Islam yang kedua setelah syahadat. Ipaham madeceng makkeda, iyaro sempajangnge merupakan ipaggoncina sininna decengnge. Iyaro sempajangnge ipaggoncina suruga. Bangsa tamana iye dena naparellu dicaramaki masalah sempajang. Insya Allah. Illau meni ko Puang Allah Ta'ala sarekkuammengngi istiqomaki massempajang. Meninggal dunia dalam keadaan sholat. Insya Allah. Sudah berapa, Pak, saya lihat itu, saya tempati takziah beberapa dari jamaah kita. Alhamdulillah. Ya. Meninggal dunia, wafat dalam keadaan beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka mate suju, engka mattangangi tuda-tuda massikkiri, na mate laleng massikkiri, alhamdulillah. Bukan berarti kita bersyukur atas meninggalnya, tidak. Tetapi kita bersyukur atas husnul khatimahnya. Nacappuriki deceng. Bahkan saya pernah baca hadis itu, "Man mata ma'al wudu'an mata syahida." Nigi-nigi tau mate nangka jenne'na termasuk tau mate syahid. Itu ga kapang tau massempajang de najenne? Majjenneki to. Iyaro akkattana iyaro bettuangenna, iya ko magala moki majjenne, insya Allah engka tu accaringeng ati melo massempajang. Imma ki sempajang parellu, yarega sempajang sunna. Ko tu pura majjenne, ayo melo ka seddi massempajang duha. Ya. Tabuli wingerang iyaro sempajang duha e ko parellu tajama. Aja taleppe ilalenna tassessona mudo rekammi. Iyaro wettunna malampe mo, wedding mappettu-pettuki jamai. Tette 8 matu ijama dua rekang, tette 9 matu ijama dua rekang, tette 11 ijama si dua rekang. Wedding mappettu-pettu ijama. Selama waktunya. Nasaba itu parellunna ki massempajang duha, sarekkuammeng yassidekkangi yehe watakkaleta he. Hakna tubutta mangolo ko Puang Allah Ta'ala. Musti yassekkekengngi watakkaleta he. Pekkogi carana? Massempajang duhaki. Itu sempajang duha e tania bawang millau dalle. Tania. Sogini matu, pajini massempajang duha. Kan miro nakkatta ero. Engka tau to mabbaca Suratul Waqiah subuh-subuh. Subuh-subuh nabaca Suratul Waqiah. Isenna sogi masagene, nallupaini baca Suratul Waqiah. Surat kabara mani nabaca. HP-na mi to nabaca. Siaga si makkukkalina gabai, sasi makkukkalina ulawengnge. Ini nabaca Quran. Kalau kita beribadah dalam sholat itu betul-betul karena Allah, macam demi toje sedding atitta wahe, makalallai sedding ko riolo masigi massempajang. Makalallai ni sedding, namo makkadangnge bosi. Sepanjang jalan tadi, mulai dari Empagae, wita kasi dua tellu jamaah, mabbosi-bosi lo masigi. Kalamanna kasi, ya, kompe-kompe sope napake sampulunna. Nappa tilettui, engka to wita massulara puru, okko meni masigi nalili lipa'na. Alhamdulillah, itu antusiasnya mereka berjamaah di masjid. Idi maloloe masiri ki sedding mita kasi tomatoatta lo masigi. Sementara umur itu tidak ada yang tahu, mega tau mate malolo makkukkoe. Itu tomatoatta malampe maneng sungana, insya Allah. Termasuk kita semua ini mudah-mudahan diberikan umur panjang oleh Allah. Hadirin hadirat yang kami hormati. Iyanatu sempajangnge parellu ibekeri. Nasaba angoloatta lao ri Puang Allah Ta'ala. Saya sampaikan tadi malam ketika pengajian di Masjid Al Khairat Baranti, yaitu sempajangnge mancaji tanre ri sesena Puang Allah Ta'ala makkada atannaki Puang. Iyapa tu niasengngi atanna Puang Allah Ta'ala narekko mangoloi watakkaleta lao ri Ka'bae, bettuanna massempajang. Seorang hamba itu dikatakan sebagai hamba Allah ketika dia sholat. Iyapa tu niasengngi ata pole ko Puang Allah Ta'ala narekko massempajangki. Nigi-nigi to nacecca massempajangnge, berarti nacecca siruntu siba Puang Allah Ta'ala. Coba bayangkan. Bahkan napaui Nabitta makkada, "Man taraka shalah muta'ammidan faqad kafara jihara." Nigi-nigi to tettangi sempajanna, mannessa-nessa makkada napessu alena pole ku agamae. Dia telah mengingkari agamanya. Dia telah kufur daripada agamanya. Hadirin hadirat yang kami hormati, tinggal bagaimana kita yang rajin berjamaah ini minta istiqomah. Accaningengati lao ri Puang Allah Ta'ala sarekkuammengngi, namo pekko reppata iusahakangngi loki mabbere jama ko masigi. Terutama kasi makkunretta tanana pato rajinna tu. Melo mabbere jama ko masigi. Mega to kasi pagala-galai, mattangangi mannasu, mattangangi mappabotting, mattangangi mappigau. Makalele tona saddi nasalaiwi bolana, engka tamuna maega. Jadi itu juga perjuangan, hadirin sekalian. Yang kedua, untuk mendapatkan syafaat Nabi di hari kemudian, yaitu birrul walidain. Berbakti kepada kedua orang tua kita. Yako tomatoa melo icarita, Pak, dua rupa. Yang pertama, yako tomatoatta malolo mopa, magala mopi, detto na maladde ijampangi. Detto na maladde ijampangi, nurusu mo alena. Ijagai mani bateta mabbicara ko tomatoatta. Itu tomatoa, hadirin sekalian, nomor dua pole ko Puang Allah Ta'ala. Kenapa saya katakan demikian? Di dalam Al-Quran, "Wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a wa bil walidaini ihsana." Sompai Puang Allah Ta'ala, aja mappaddua. Aja mukongsi Puang Allah Ta'ala. "Wa bil walidaini ihsana," pakanjakiwi surompolommu, iro duai pajajiammu. Berbuat baiklah kepada orang tuamu. Manessaro makkeda Puang Allah Ta'ala nasuroki makkasiwiang, de naweddikki massompa sangadinna Puang Allah Ta'ala, nainappa pakanjakiwi hubungammu lao ri duai pajajiammu. Terutama bagaimana kita berbuat baik kepada orang tua kita. Sukkuruki, alhamdulillah. Iyaro idi magalae maneng mopa tomatoatta, wedding mopa to sibawa jokka-jokka. Magaro ko sidi bangsata idi niga tomatoatta. Itu nasengnge panritata, iya ko itangngai tappana ambota, indota yang masih hidup sekarang ini, itu mendapatkan pahala. Itangngami lagi tappana watakkalena tomatoatta, engka pahalana, apalagi berbuat baik. Hanya memandang wajahnya saja. Itangngami. Apa itu idi biasa ahlu sunnah wal jamaah ketika orang tua kita meninggal, kita pasang fotonya. Ipancaji wallpaper ko HP-ta. Aja na fotona tau laing ipasang koro. Wajah orang tua kita supaya kita mendapatkan rahmat di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyami mancaji masalah, iyaro tomatoa, iyaro uzuru'e, maulu'e. Iyaro marajji, Pak, diurusu tomatoa narekko poleni acuangenna. Leppo toni, tuli matinro mani kasibawa, dega pakkulianna, maulu-maulu toni. Dalam Al-Quran disebutkan, "Wa man nu'ammirhu nunakkisuhu fil khalqi afala ya'qilun." Yako malampe-lampe nitu sunge'na tauwe, nunakkisuhu fil khalqi. Dikura-kurangi nitu pappinyamenna Puang Allah Ta'ala. Makura-kurani parengkalingana. Ya, mataru-taru ni. Pakkitanna dena manessa. Ingatannya sudah melemah. Kekuatan badannya juga sudah melemah. Tidak mampu lagi. Maka pada saat inilah ujian bagi anak-anak kita untuk bagaimana merawat kita. Itu tomatoa narekko maulu ni pada nitu anak loloe. Lisu pe mancaji anak lolo. Parellu ni mappikkiri koe. To sukkuru mai, alhamdulillah, di Sidrap ini detto ga itella panti jompo. Di kota-kota besar di luar sana, Pak, engka itella panti jompo 10 juta waja, engka sitaungngi 10 juta. Urusi ambokku, urusi indokku. Demi ulissa makkeda agi-agi mena pigau tu. Panrei, patinroi, iko meni murusu. Mancaji masalah makkukue tomatoa ki hadir. Iyatu sitongenna tomatoa narekko maulu ni, okko tu maloppo appalanna. Di situ besar sekali pahalanya. Saya teringat dalam satu kisah, ini terjadi pada zaman Nabi Musa. Engka siddi umma Nabi Musa, maladde lolongeng derajat matanre di sisina Puang Allah Ta'ala. Hanya karena merawat ibunya yang sudah tua renta. Maulu ni tomatoanna. Dega pakkulianna kasi. Na iyaro jama-jamanna lapong kallolo ro, pabbalu-balu mi ku pasae, iyaro kasi lagi baluna to mete nabalu. Engka nengka wettu Nabi Musa melo lao ri Puang Allah Ta'ala, "E Puang, meloka missengngi makkeda niga-niga matu sibawakku ilalang suruga." Makkeda Puang Allah Ta'ala, nasaba itu alebbirenna Nabi Musa, "Wa kallamallahu Musa taklima." Nabi Musa itu wedding mabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Jadi setiap hari itu Nabi Musa berdialog kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ero alebbirenna Nabi Musa ro. Makkutanai makkeda, "Puang, niga ro matu sibawakku ilalang suruga?" Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Sappako tau makko ulua'na he, makko tanrena, makko olina he, iyanatu sibawammu matu ilalang suruga." Nasappa ero ciri-cirinna natappui Puang Allah Ta'ala, naruntui makkeda, "Maka je lolo he. Iri taratta-ratta na tania to ahli ibadah, biasa-biasa." Penasaran Nabi Musa. Ketika soroni pasae, naccinulaiwi na ero sahabat, naita ero umma'na ro. Lettu bolana nitetewi, itu gaga biasa-biasa mi je. Ternyata poleanna pole pasae nanasu, nataro mapeca, makkuro mapeca'na, napanreni indo'na. Wettunna natimpu indo'na, Nabi Musa itu bisa mendengarkan suara hati. Itu juga kelebihannya Nabi Musa itu bisa mendengarkan suara yang lirih, kecil sekali. Bahkan suara hati bisa didengarkan. Mabbici-bici mi nangkalinga Nabi Musa. Ilalang ati nangkalinga to Nabi Musa. Karena efeknya daripada berbicara langsung kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi wettunna ro napanre natimpu indo'na, ternyata indo'na esso wenni nadoangi tungka-tungka natimpu, "Allahumma ja'al ibni jalisa Musa fil jannah." E Puang, tampa jaji lalo kasi anakku isa suruga, tappa sibawa Nabi Musa. Perlu doanna tomatoae. "Allahumma ja'al ibni jalisa Musa fil jannah." E Puang, tapatamai kasi suruga anakku, tappa sibawa Nabi Musa, karena pada saat itu umat Nabi Musa. Menurut Puang Allah Ta'ala, bennengnge ro idi, "Allahumma ja'al ibni jalisa Muhammad fil jannah." E Puang, tapancaji lalo kasi anakku bisa suruga, pasibawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi doa orang tua itu luar biasa. Luar biasa. Hadirin hadirin yang kami hormati. Oleh karenanya, hargailah orang tua kita yang masih hidup. Ya, paling narekko engka sipekka-pekka, itu kita berusaha bagaimana tidak memasukkan di hati kita. Ipattongeng toi tomatoa narekko macai, ipattongeng toi wija-wija narekko macai. Tinggal bagaimana kita saling menghargai satu dengan yang lain, hadirin sekalian. Yang ketiga, untuk mendapatkan syafaat Nabi hari kemudian adalah yusalluna ala Nabi. Salawat ya. Perbanyaklah salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di bulan Rajab turunlah perintah, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima." Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Nasaba Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man shalla alayya wajabat lahu syafa'ati." Nigi-nigi to massalawa lao ri iyya, nasaba Nabitta, "Wajabat lahu syafa'ati." Dia berhak mendapatkan syafaatku di hari kemudian. Ibu-ibu, bapak-bapak yang pernah ke Madinah, engka tu sebelum tamaki tampunna Nabitta, kiburuna Nabitta. Di depan itu ada gerbang tertulis warna hijau di atas. Tiangnya itu warna emas. Makkeda okina koro, "Syafaati lil ahlil kabair min ummati." Saya ulangi, gerbang pintu makam Nabi, di tiangnya itu warna emas, tulisannya warna hijau. Itu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Beliau mengatakan, "Syafaati lil ahlil kabair min ummati." Bettuanna iro gagawe, syafaatku pada hari kiamat adalah buat para pelaku pendosa-dosa besar di kalangan umat. To madosa lagi lolongeng syafaat Nabitta sallallahu alaihi wasallam sori muna. Batenu ro Nabitta maladdaki napoji. Selama kita umat Nabi Muhammad, maka kita akan dinanti di hari kemudian. Semua umat-umat terdahulu sudah mendapatkan doa-doa mustajabnya para nabinya, kecuali Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Makkeda ni gurutta Kali Sidenreng, iyanaro matu isappa maneng esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, yakkamaneng-manengi pattulunna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi-nabi terdahulu itu sudah, apa namanya, doanya sudah diterima semua. Cappuni paddoangenna kecuali Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Karena Nabi menunggu kita. Nabi tahu karakter kita. Maponco toni kasi sunge'na, iyatona maponco sunge'na, iyatona macingkang. Iyatona maceko-ceko. Engka maneng kasi rupanna dosana umakku, Puang. Iya tanggungiwi umakku, Puang. Makanya ketika Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam di padang mahsyar nanti, kita akan dicari oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Bagaimana cara Nabi mengetahui umatnya? Pekkogi cara Nabi natanrangiki? Fi wajhikum. Okkoi tappata matu naita. Yako mega salawatta, insya Allah terpancar nurnya Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Ampai tu, Pak, tabe ta nampai ka, tala sennung-sennungeng iyaro. Yako aga senna, bangi to ko masigi natuju, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Tasapui tappata. Tawerrung nappa tasapu tappata. Ada juga yang, apa namanya, baca-bacawi matanna. "Marhaban bihabibi ya qurrati aini." Dan sebagainya. Nah, terutama ko massalawaki, ko puraki massalawa, apalagi ko mabbere jamaki, oh, makanja ladde itu. Mega barakka'na. Kita berjamaah siddi moi tarima ko tu salawa'na, maccio manengki ditarima. Insya Allah. Pada saat itu, isapui tappata supaya maccaya matu sri munri Puang Allah Ta'ala. Narupaki Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Namo ditakkalimata, "Oh, ya Muhammad, ya Muhammad, labbaika ya Muhammad." Namo de'na. Cukup ini tappata Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Apalagi di bulan Maulid ini, perlunya kita memperbanyak syafaat, salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang terakhir, yang keempat, yaitu bagaimana supaya kita mendapatkan syafaat Nabi di hari kemudian, Bapak Ibu sekalian, yaitu ittiba'ur Rasul, menjalankan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ega pa, ega pa sunnana Nabitta wedding pajokka. Salompena Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Terutama nih, he, tidak sadarkah kita bahwa berjamaah itu adalah sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam? Dua tu aga-aga idi ilolongeng pabbere jamaah. Pertama, melaksanakan ibadah wajib kita, menunaikan kewajiban kita. Yang kedua, menjalankan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi, mabbere jamaah itu sunnahna Nabitta. Nasaba iro Nabitta de nengka natettangi bere jamaah. Selalu berjamaah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dua appalang ilolongeng. Ya, ku massempajang cadidiki, itu hanya menjalankan, menggugurkan kewajiban kita. Tapi kalau kita berjamaah, insya Allah kita juga mendapatkan kebaikan, hadirin sekalian. Sunnah-sunnah yang sering sekali kita lupakan ketika, apa namanya, keseharian kita. Iya ko minukki, itu Nabitta ko minungi, nabacai bismillah wekka ciceng, nappa mannappasa wekka tellu ero, mabbismillah, na mannappasa, mabbismillah, mannappasa, nappa cappuri sibawa alhamdulillahi rabbil alamin. Kalau kita ikut itu, insya Allah kita akan sehat. Terutama narekko, aga senna, marepa nalupai rupa tau makkukkuehe, sunnah yang paling sudah dilupakan oleh umat Islam saat sekarang ini, di akhir zaman ini adalah silaturahim. Saling mengunjungi keluarga. Itu Nabitta tu ilalenna siminggue maccenne tu. Naloi mana sahabatna, naloi bolana sahabatna, naloi bolana keluargana. Iyapa tu makkukkuehe, silenga je tu, Pak. Tongeng makkada, modern ni makkukkue engka tella HP, mappidio call. Aga tella video call, Bu? Irita tappana tauwe. Engka tu matu wettu nengka taweddinni tama limatta ko HP we. Itu sudah dirancang itu, hologram namanya. Ya, berbentuk manusia utuh, tapi tidak bisa disentuh. Ya, itu sudah sekadar cahaya saja, hologram namanya. Itu akan terjadi nanti itu. Ciptaan manusia. Tapi silenga je narekko to majjama-jama, silenga. Pada saat narekko engka metto iyaro udanero melo kita lampiaskan ketika kita bersama dengan keluarga kita. Iyako makkeda HP mi, kan HP perantara mi, alat mi. Keluarga tero mabelae, irissa makkeda maga moki tu, madisi-disi moki ga, maga mutu kerebata. Melepaskan kerinduan. Tetapi ketika berdekatan seperti ini, kita usahakan. Engka ma dalle tekoro, apalagi ko baru-baru masang kita, weh. Tersiaga tiduppa, namo sikarung mi, namo doppi kulu mi. Hadirin sekalian, sekira demikian yang sempat kami sampaikan. Mudah-mudahan kita di hari kemudian mendapatkan syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kata Abuya Al-Malik Al-Hasani, ada empat amalan yang kita lakukan: perbaiki sholat kita, perbaiki hubungan kita kepada orang tua, bagaimana kita bersolawat kepada Nabi, yang terakhir, bagaimana kita mengikuti sunnah-sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq, minallahi musta'an wa alaihi tiklan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.